Alum bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, hăng mơi yet lê kơ bruă kơ ană ƀôn sang, bruă hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo hă anai lĕ tơlơi ƀuh tŏ mơ̆ng hrơi đăm brơi wai ñu. Kơ tơlơi gah huyện Klar. Tơlơi ñu wang dar, ñu prăp met kơ ling tơhan kiă kriê kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu kiă kriê ană ƀôn sang, kơ ană ƀôn sang tơña lĕ ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dah kơ ƀuh mơnuih ču hluă ñu lĕ. Mŭt tơpă tơma brơi gih khŏm ƀao gơ̆p. Anŭn tơlơi anai ta kiăng tlaih čun dŏ ayŏng adơi ta anai ruă ruê ră anai anŭn. Yua hơget mơ̆ng anai pơ anăp tui ih ƀuh, lĕ ih pơmĭn kơ bruă ñu wai lăng kơ ană ƀôn sang. Huĭ ñu lĕ mơnuih ču hluă ñu lĕ. Leh dơ̆ng kơ tương lai pơ anăp ñu yua hơget lĕ. Ta ƀuh tăm brơi tăm dih ta ƀuh lĕ. Ngày mùng 6 tăm brơi tăm dih đôč, ngày mùng 2 hrơi anai gao yơh. Ngày mùng 6 tháng 1 arăng trŭn leh. Pơ arăng trŭn leh kiăng pơ anai ñu tŭ wai tơ̆ng mơ̆n anŭn huĭ mơnuih ču hluă hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh anai ñu huĭ. Wa ñu. Jing tơlơi anŭn snei wa ñu. Kơ yua yơh ngă dŏ sĕ si tơlơi mơnuih lă măt anŭn yơh. Ñu răng drơi ƀuh yơh tơlơi ñu răng. Ñu răng sĕ si ñu pia lŏ xảy ra tiếp ngày 11 dŏ tháng 6 anai. Yua anŭn ñu răng. Dŏ anŭn ñu huĭ. Mrô sa, mrô dua dŏ chủ quyền quốc gia ñu pia tơdah Mi, Prăng, ƀôdah Liên Hiệp Quốc hrơi ñu ƀao hlâo ñu dih. Dŏ anŭn ăt ñu răng mơ̆n. Ƀiădah ñu mă lač kơ ƀôn sang ôh dŏ anŭn. Ƀuh lĕ sĕ tơ ƀôn Čư̆ Kơna, tơ ƀôn Sŭt Mđưng, ƀôn Sŭt Hluôt, ƀôn Kŏ Mleo, ñu kă jao, kă anŭn anŭn ñu mă lač ôh. Ƀiădah anai lĕ, ñu răng anai lĕ, tơlơi răng anai lĕ jing tui si drơi ƀuh anŭn. Ñu pia dŏ phương án B. Pôlis tỉnh Đắk Lắk ñu lač lah. Chính thu ủy ban ñu ra lệnh phương án B. Thâo ñu thâo wĕ, thâo ñu bi mă ai tiê ñu wĕ. Phương án 1, tức là phương án A. Ƀuh lĕ ngày 11 tháng 6 ñu pơtuh lĕ anŭn. Ñu lač hrơi anai lŏ hmâo mơ̆ phung chuẩn bị dơ̆ng ñu lač. Ih ƀuh yơh. Tiếp tục phương án B, kơ yua dŏ hrơi xử 92 čô anŭn, ñu răng hrơi anai. Snăn lah. Anŭn năng ai ñu. Ƀiădah, jih jang tơlơi anŭn lĕ, si ngă, drơi ƀuh anŭn, tơdah phung drơi čang ngă hŏ. Drơi ƀuh yơh, ñu mơ̆ thâo yơh. Kơ ƀăt ñu lĕ thâo drơi ƀuh anŭn thế giới ih. Israel dŏ Hamas ngă anŭn kăn thâo lĕ, djai 1500 čô. Ƀuh yơh. Snăn mơ̆ anai. Drơi ƀuh. Ñu pia an ninh ti Đắk Lắk yơh. Drơi ƀuh ñu kơtang kơ jih jang krĭng. Sĕ si drơi ƀuh krĭng Gia Lai, krĭng Lâm Đồng, krĭng Pleiku, krĭng Kon Tum, krĭng Đắk Nông. Jih jang ñu tŭ biă. Chính ti Đắk Lắk kơtang ih ƀuh yơh. Yua anŭn, đưm dih, dŏ đại tướng Võ Nguyên Giáp ih hlâo kơ ñu blah lĕ, ñu blah giải phóng Tây Nguyên ih hlâo. Ñu mă mùng 10 tháng 3 năm 75. Ñu blah Đắk Lắk mơ̆n. Leh mă Đắk Lắk jih jang toàn nộp. Tức là chiếm được Đắk Lắk, chiếm tất cả dŏ ñu pia miền Nam Việt Nam anŭn. Snăn yơh jing. Ñu quan trọng nhất là Đắk Lắk. Snăn mơ̆ hrơi anai jing an ninh Cộng sản Việt Nam ñu thắt chặt an ninh, ƀiădah lĕ drơi ƀuh ñu thất bại leh. Snăn yơh tơlơi anai ñu lŏ răng, ñu răng lĕ ñu đề phòng ih hlâo kơ dŏ hrơi xử anŭn. Năng ai snăn ƀiădah ñu xử lĕ ti anăp anai gơ̆. Ti mlan tháng 11 anai mơ̆n. Tháng 11 anai mơ̆n. Vào ngày 29, 30. Wơ̆t yơh, dŏ mơ̆. Snăn jih tơlơi anŭn năng ai dŏ anŭn anai dŏ ñu răng. Ƀiădah dŏ mơkăn anŭn drơi ƀuh anŭn. Sĕ si ih lač anŭn ta ƀuh mơnuih lă măt. Ƀuh phung anŭn đa phung lă măt dŏ anai dih vận chuyển hiu ƀat anŭn. Anŭn anai ñu mơtă snăn. Năng ai ñu wa ñu comment snăn. Ƀiădah jih tơlơi anŭn anŭn sĕ si drơi ƀuh anŭn ih kâo anŭn. Ñu răng, ñu răng, ƀiădah mông truh kơ ñu, ñu mơ̆ thâo ôh. Snăn anai gơ̆, snăn wa ñu. Yua anŭn mĕt wa kơ tơlơi anai mơi yet lê biă, ta ƀuh ră anai ƀing Yuan anai lĕ hiư̆m pă. Tui ta ƀuh ñu rŭng pơmă yơh. Tui ta ƀuh lĕ huĭ truh kơ tơlơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Huĭ tui anŭn ñu huĭ. Pơ ñu huĭ ră anai hiư̆m pă, Yuan pia mất bò mà lo làm chuồng ấy. Yua hrơi tăm brơi blan dih yua hơget ñu ƀu găn ôh. Hmâo pơtuh hĭ kah ră anai ñu găn. Yua anŭn hrơi tăm brơi kơ mơi hmâo mă hră anai lĕ gah anih krĭng Đắk Lắk. Ih lăng ñu triệu tập abih bang ană ƀôn sang tăm yơh. Ih lăng, ih răk brơi tơlơi anai, ih ƀuh anai. Đắk Lắk brơi tơlơi anai. Rup pơdah rup ƀing ta tăm yơh. Thư ană ƀôn sang djăp plơi ƀu brơi hmư̆ ta ôh. Ta kơ sâo ih ñu lĕ. Yơh triệu tập ƀuh yơh. Lăm hrơi anai, hrơi anai, ih lăng hrơi čih. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Anai, Cục thi hành án dân sự tỉnh Đắk Lắk anai, chi cục thi hành án dân sự huyện Krông Búk anai, giấy triệu tập anai, chi cục thi hành án dân sự huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, triệu tập ông bà Y Bot Niê, Hmok Mlô, H'Hŭk Mlô. H'Hŭk Mlô, địa chỉ Buôn Thiă 1, xã Chư Né, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, đến tại chi cục thi hành án dân sự huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, địa chỉ ki-lô-mét 46 quốc lộ 14, tổ dân phố 8, thị trấn Pơ̆ng Drang, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, vào hồi 8 giờ 00 phút ngày mùng 7 tháng 11 2023 để giải quyết việc thi hành án với ngân hàng TMCP Nam Á, yêu cầu ông bà Y Bot Niê và H'Hŭk Mlô có mặt đúng thời gian, địa điểm nêu trên, mang theo giấy triệu tập này để xuất trình tài khoản định danh điện tử theo quy định của pháp luật hoặc mang theo một trong các giấy tờ sau: thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân, hộ chiếu, giấy xác nhận thông tin về căn cứ, giấy thông báo số định danh cá nhân và thông tin công dân trong có số dữ liệu quốc gia về dân cư. Các giấy tờ trên phải là bản chính. Nếu không chấp hành sẽ phải chịu tiền phạt và các khoản chi phí cưỡng chế thi hành án. Chấp hành án, chấp hành viên, pap ñai Nguyễn Bá Tịnh. Hăn wa ñu. Ok, yua anŭn pô anai lĕ ñu mơit hră kơ mơi kiăng ƀuh klă kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala gơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi mă lŏn ala anŭn lĕ ƀu djơ̆ gơ̆ mă kơ pô ôh. Lŏn ala anŭn lĕ pô pơkŏn jing đŏng đom nư kơ pô anŭn 100 triệu đôč. Samơ̆ pô anŭn ñu sĭ sang nhượng nợ dơ̆ng. Sang nhượng nợ mơ̆ tơ ñu kâo đom kơnưh mă ču hŏ. Mă ču mă nơh kâo anŭn ñu jing kâo sĭ pơ mă ču. Mă ču dơ̆ng sĭ brơi pơ ih hă. Lŏn kâo. Jing mă ču sĭ pơ ih dơ̆ng. Ih dơ̆ng mă lŏn anŭn jing kơ ñu lĕ bán đấu giá yơh. Lŏn ala. Mơ̆ng bán đấu giá pơ ih, ih dŏ đom 100 triệu đôč. Yua mă ih thŭn anai ih tla. Samơ̆ ñu ƀu brơi ih tla, brơi bán đứt ih lŏn. Anŭn ană ƀôn sang ta rŭng, laih rŭng anai ñu iâu triệu tập anai ñu thâo. Yua anŭn hăng anai gah krĭng Dak Lak huyện Krông Búk anai ih ƀuh. Hlơi lăng rup ƀing ta anŭn. Ih anai. Ama Sơn anai, kâo anai, tlâo čô ta anŭn. Ih Kuñ anai. Tơm čô anŭn lĕ. Ñu mă hlơi lăng djơ̆ ƀuh video ta anŭn. Ñu thu điện thoại trăng tăm yơh. Thu trăng yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu rŭng ai tăm yơh anai. Lăng huĭ. Tah lăng anai kiăng lăng ñu suaih, lăng suaih. Đa ƀing triăng lăng ƀu lăng, đa gŭt lăng, gŭt lăng ta kơ bơngă điện thoại. Điện thoại ih lăng 4 triệu, 5 triệu điện thoại, kơ mă đu đa či kơ ƀuh. Lăng mă ta blŭ đôč kơ huĭ ƀuh. Yua anŭn mĕt wa kơ tơlơi anai mơ̆ yơh lĕ pih păng prŏ ƀing Yuan kơ kơna anai Yuan ñu rŭng mă yơh. Samơ̆ tơlơi pơtuh mơ̆ng anai pơ anăp anăm pơmĭn ôh ñu lăng tơlơi pơhiăp, ñu lăng kơ mơi pơhiăp anai ñu pơtuh mơ̆ ôh. Ană ƀôn sang ră anai đôč yơh sa ih lĕ ia tơ tung leh. Kơnơ̆ng či djai đôč yơh. Ur mơai tăp yơh, hiư̆m pă anai ayŏng, hiư̆m pă anai mĕt, ih djru pơ mơi ta, sĭt ta thâo djru. Thâo djru. Tơlơi mơi dưi ngă ră anai lĕ mơi dưi djru tơ ih. Kơt ngă sat ih, hrăp ar ih, mơi có thể gửi pô tơpul mă bruă ƀôn gum, dưi. Laih tơ ƀu ĭt thông tin anai, thông tin pơdih anŭn mơi dưi. Samơ̆ mơi kiăng djru nao tlaih tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ah. Kâo pap ñe mơi ih ngă kơ mơi thâo ƀuh. Tơdah ih khĭn pơgah thông tin tơ anai anai hiư̆m pă ih thâo lĕ. Anŭn ñu lĕ riêng kơ krĭng ñu anŭn lu pơmă ih arăng mă lŏn. Tăp năng anŭn lu mơ̆ video pơkhĭn ih tơ huĭ đăp dah. Dah đăp dah arăng mă yơh tơ ñu djai ñu. Anŭn. Či thâo jing. Arăng mă hĭ lŏn, arăng mă hĭ či ih kơ pô kăn arăng mă hĭ sang ăt gơ̆ djai mơ̆. Djai mơ̆ gơ̆. Snăn tơdah ih jhŏng tơ mĕt kơ mơi, mơi mĕt kơ sĕ si wa ñu lĕ kơ ƀut čar gum. Mâo dah mơi, mơi đăng đĭ yơh, mơi lên tiếng brơi. Ăt ñu đing mơ̆, ñu huĭ mơ̆, kơ yua yơh ngă ñu mă trắng trợn mơ̆ mâo tơlơi soh. Sĕ dŏ anai kâo mrô đŏk anai, ƀŏt anai anai, Hŭk Mlô anai, ƀuh yơh. Mă pô anai, nhường kơ pô anŭn, mă pô anŭn nhường kơ ñu dih, mă ñu dih lŏng čĭ yơh. 100 triệu mơ̆ čĭ lŏn, čĭ sang. Ñu găl mơ̆ tơ, ñu mơ̆ găl ôh. Lŏn 1 tỷ lŏn, ñu sang 100 triệu lĕ gơ̆ đom nư pô. Ƀơh mơi anŭn một sao, sa sao anŭn lĕ 4 tỷ lah wa ñu. Sa sao. Ƀu yơh. Ih lăp mă kâo. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta. Anŭn drơi ƀuh, tơlơi Yuan klin tơjuă yơh anŭn. Ih ƀuh yơh, gơ̆ tla mơ̆ brơi. Yua čang mă lŏn čang mơi. Dŏ ñu kơtư̆ juă yơh anŭn. Dŏ ñu kơtư̆ juă yơh dih hrơi 11 mlan 6 tuh lĕ ñu kăn lŏ huĭ lĕ. Anŭn yơh. Anŭn anai lĕ gơ̆ lŏ mơ̆ biă kơ anai. Ih ƀuh yơh, gơ̆ lŏ tŏm mơ̆ pă ñu mơnao. Dŏ ih mơ̆ tuh anŭn. Ih djai mơ̆. Ñu kơtư̆ anŭn ñu juă anŭn tuh anŭn quốc tế gơ̆ arăng gơ̆ thâo, arăng gơ̆ lên tiếng, arăng gơ̆ hrăm kra, ƀuh yơh. Anai arăng gơ̆ tơm kra. Anai anŭn kâo ruai hmâo lu dŏ ayŏng adơi ta hŏ. Anŭn ƀôn sang ih hmư̆, ih hmư̆, ih yơh đuan yơh, tŏ mơ̆ng mông anai. Anai lĕ lơ blan 11. Kơ blan 12. Tui ta ƀuh blan 2 anai dơ̆ng. Tơdah Việt Nam kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu hmâo thỏa hiệp ană ƀôn sang. Anai ñu tơlơi pơtuh anŭn ƀu djơ̆ ƀơi anih tring Dak Lak ôh. Hmâo pơtuh pơkŏn ih sem lăng yơh. Tơ anŭn mơi pơhiăp anai, kâo thâo mơni pơanăp ih wơr. Blan 2 anŭn tui arăng ƀuh anŭn can thiệp rất căng yơh. Ră anai ƀu djơ̆ pô hlơi ngă, ană ƀôn sang ta ngă. Chính Yuan ñu pô anŭn tăm yơh, ñu yua, anŭn tơpul ñu yua 4806 anŭn. 4806 ih ƀuh mơ̆ lăm ƀing ơi tha vụ kơt ñu lĕ kơ Hà Nội anŭn, anŭn ơi tha, hlơi kơ ơi tha pơnah, čuh tŭt. Ƀing anŭn tăm yơh či ngă anai. Lĕ kơ anŭn anai kâo wơr mơ̆n lah. Khỏi đo anŭn, anŭn anai. Khỏi 8406 anŭn. Anăp anai kâo thâo ñu xây dựng hơnai djăp laih. Lưng tơhan ñu anai dih djăp laih, ană ƀôn sang ñu tuh prăk. Hơnai kâo thâo anai ta ruai ruai anŭn, tơlơi hơnai ƀuh ñu ngă từ thiện. Đào Minh Quân anai. Đào Minh Quân. Djăp anih tăm anai. Đào Minh Quân anai lĕ ƀing ñu kơ wơ̆t kơ Đào Việt Tân tơ. Yua anŭn cộng sản ñu rŭng năm anai. Ƀuh yơh, găp djuai. Anai lăng lĕ blan 2 anai, ƀuh yơh. Tui ta ƀuh ñu, tui kơ mơi, čah mơi lĕ mơi, ñu tôm kăn djơ̆ lĕ mơ̆ tui sem lăng, anai tơlơi mơi lĕ tui yang tui kơ mơi. Sĭt sĭt mơi laĭ či hlâo. Hlâo laih. Ñu pia mơi báo hiệu hlâo. Brơi ih thâo, kăn lăng yơh, ti blan 2 anai. Anŭn yơh. Ƀiădah ƀĕ găp drơi lĕ laĭ mlan 4 anai ngă mă ñu. Ñu lĕ anai. Ñu lĕ. Ăt sĕ drơi laĭ mơ̆ng anai mơ̆n. Tơm dih mơ̆n. Drơi laĭ mlan 6 mlan 7 arăng kra pŭng anai yơh, ča bom nô. Anai mơi lŏ laĭ mơ̆n anai mlan 2 anai, tơ găp lăng yơh. Găp lăng yơh. Ƀiădah mơ̆ djơ̆ Dega. Snăn gơ̆ ñu pia či čang klei anŭn kơnơ̆ng mơi hưn sa boh sbĭt. Mơ̆ tui anai lam ôh jing. Mơi ƀuh arăng brơi pơdah pơdơ̆ng anŭn jing. Arăng brơi mơi laĭ kơ dih, anŭn dih găp lăng yơh. Snăn či čang klei anŭn Yuan ñu răng yơh. Ñu răng ƀiădah lĕ Yuan lĕ tức nước vỡ bờ. Ƀuh yơh, mông ñu truh, ñu truh yơh, ñu răng bao nhiêu tŭ, ñu mơ̆ tui ôh. Yơh ngă mông kơ ñu či laih. Ih ƀuh yơh. Či čang laih mơ̆ng kơbiă mơ̆ng drơi mơnah anŭn mơ̆, tuan ai laĭ pơwĭt lŏn ñu ƀuh yơh. Ih Dega jing mơnuih pô lŏn ƀuh yơh, jing Jrai jing mơnuih pô lŏn, djơ̆ lŏn ih ôh. Ih si ñu laĭ, djơ̆ lŏn ñu ôh ñu laĭ ƀuh yơh. Lŏn či čang ană mơnuih Việt Nam ñu laĭ. Ƀiădah mơ̆ djơ̆ lŏn drơi si ră iâu ƀôn Ma Thuột. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Si ră iâu Čư̆ Mgar ih ƀuh. Yơh, yơh, ƀôn Ma Yuan. Ƀôn yơh. Iâu Ma Yuan, ƀôn Nông Đức Mạnh thâo ƀuh kơ mơ̆ yơh. Ƀôn Yang Hồ, yơh, iâu, sĕ Hồ Chí Minh. Ră iâu. Ră iâu ƀôn Ma Thuột, lĕ Ia Krông, lĕ Čư̆ Jŭ. Krông Ƀôk, Krông Na. Krông Na, Krông Pơnô. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh bằng chứng drơi năm 842 dih. Djơ̆ laih. Tơ anŭn Prăng ƀĕ anŭn, laih anŭn wơ̆t Êđê drơi kơtrâo. Djơ̆ laih. Čư̆ Ia hmâo či laih. Djơ̆ laih. Snăn ñu mơ̆ tui ôh. Snăn yơh. Či čang klei anŭn. Kăn tuh ñu ka ƀâo ôh, laih tuh tuan ai laĭ yơh. Ñu ôh rĭ. Laih anŭn hrơi anai tuan ai đoh ñu nao pha Geneva, drơi găp lăng. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ tơ anai. Ngày 28. Ngày 28, tơ ngày 28. 29, 30. Laih anŭn ngày, truh kơ tháng 4. 24 anai mơ̆ hlŏng ih ngă anŭn ih ƀuh yơh. Snăn. Pô anai pah pai dong yơh, ñu pô ñu mă tơm dih anŭn lơ ngày 11 tháng 6 vừa qua ñu mă anŭn, 93 čô ñu đuaĭ kơ Dak Lak lah. Kâo tơña tơm pô ih thă anai. Dŏ pơ anŭn đôč ñu anai. Ƀu brơi anŭn lah ñu brơi kơnăm ñu sang anŏ ñu ƀĕ. Ñu brơi bưp mơ̆, brơi bưp mơ̆ng tah. Bưp mơ̆ anŭn ta ƀu an toàn ñu, ta lĕ ƀu mơ̆ ƀu arăng ruai arăng pơdjai pih anŭn ñu lĕ. Sa tih lah arăng pơdjai, ta khĭn pơdjai. Ñu pơdjai soh luật quốc tế ta ƀu arăng ngă kơ ñu yơh. Jing, ih ƀuh dŏ ñu pia Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nao lăng anai. Lah. Laih anŭn dŏ, ñu pia FBI nao anai. Pô mă dŏ khủng bố anai. Laih anŭn dŏ UN anai. Ñu hmâo tlâo anŭn. Brơi mơi lăng, ih laĭ ñu pirat. Ih laĭ ñu pirat, anai mơnuih mă, pirat anai, FBI anai ƀuh yơh. Anŭn yơh. Laih anŭn ƀing UN lĕ mơnuih ƀăng hơdip mgang kơ mơnuih arăng tiŏ mdjê găp anai jơpul lah. Mơnuih arăng ngă jhat klei đaŏ, mơnuih kơđi čar, ih ƀuh yơh. Snăn ñu thâo arăng hlŏng mă ba tăm tah arăng brơi ñu tôm. Ƀiădah ñu mơ̆ brơi ôh. Ƀiădah ih mơ̆ brơi ôh yơh. Jing ih pirat hŏ. Ih laĭ mơnuih pirat, hmei rai mă pirat, ƀiădah ih mơ̆ brơi ôh. Tơdah ih bi mdjê ñu, ih phải brơi bằng chứng kơ hmei. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo bằng chứng ih bi mdjê ôh, snăn yơh hrơi anai. Yuan sĕ rai lĕ đưm nao wa ñu. Tập akan, dŏ akan drông lah. Lun tơi đeh pơlông ñu lun jih leh. Năm čô pơlông lĕ ñu ƀu dưi lun ôh sơnah pha đôč kơ tơ̆t hăng krông. Ñu lun leh sơnah pha. Lơr ih ƀu dưi, tức là ayŏng khua lač leh, lơr ƀu dưi ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh mčah djŏp anôk leh ƀiădah Việt Nam ka ôh, anăn drei kăp dlăng. Snăn yơh, hruê anei, ñu ƀu jhŏng ôh. Ñu ƀu jhŏng djiê kăp dlăng. Ñu djiê čar ñu, ñu mâo vấn đề yơh. Yua arăng khă leh ñu. Arăng lač leh kơ ñu. Ñu lač pirat, arăng brei mă pirat. Ñu lač ƀu djŏ pirat, arăng lač, ăt čăk mơh. Kơ dơ̆ pĕ leh pirat, mơi rai mă, ƀiădah ih ƀu brei ôh dah ih djiê ñu. Ih răng kơ mơi, ñu ƀu djŏ pirat ôh, ih mtam pirat. Ih thâo blŭ ôh, ƀuh yơh. Snăn kơ ñu ƀuh leh, ƀuh yơh. Nač ñu. Pŭt ñu arăng hmâo jih jing. Ih lač leh, ih klei đaŏ ih ngiê hruê anei, ƀuh mă ñu. Ƀiădah klei đaŏ ih ngiê mơh, mă hĭ jih phung đaŏ hruê anei mă, dŏ ƀuôn Ia Măp gơ̆. Xã Ia Pôch huyện Cư M'gar, Đắk Lắk, hlŏng mă hĭ wăt điện thoại gơ̆ dua boh. Hlŏng mă hĭ wăt gơ̆ hruê anei. Dŏ Hơwăn Mlô gơ̆, ƀuh yơh. Ƀuh lač ih ngiê, ti anôk ih ngiê anăn, ih ƀuh yơh, anăn yơh jing knŭk kna cộng sản Việt Nam. Arăng hmâo jih mnač ñu, anăn arăng srăng kra, kơ anăp anei drei kăp dlăng wa ñu. Mông anei mơi abih mông leh kâo pap ñe ayŏng adei ƀuôn sang mơi ruă ruê lu mta kơ ană ƀuôn sang kơ sem dlăng, kơ bruă či truh mông anei pơ anăp dơ̆ng. Bơni kơ ƀing ta ƀan ih rơbâo plei. Yơh lah, lač čăk lu.